Alors que ce moment ne soit pas un moment en vain, mais que ces moments soient un moment favorable pour nous. Amen. Amen. Nous allons nous élever et prendre nos Bibles. Wir werden jetzt aufstehen, unsere Bibel nehmen. Nous allons lire dans le livre de Jean, Wir werden jetzt bei Johannes lesen. Jean 3,16. Johannes 3, En Vers tout cas, c'est un passage connu. Es ist so eine bekannte Vers. Plusieurs même les récitent. Viele Leute sagen das auswendig. N'ont même pas besoin de lire, mais Brauchen nicht das zu ils ont lesen. déjà en tête. Sie haben das einfach nur in Gedanken. Mais nous allons lire Wir werden jetzt lesen. Jean 3,16. Johannes Kapitel 3, Vers 16. La Bible nous dit: car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Amen. Amen. Denn also hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, auf dass alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben. Amen. Nous allons encore prendre Romains 5,8. Wir nehmen jetzt Römer Kapitel 5, Vers 8. Romains 5,8. Römer Kapitel 5, Vers 8. Après Actes des Apôtres, Romains. Romains 5,8. Je lis au nom de Jésus. Mais Dieu prouve son amour envers nous, en ce que, lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Ich lese im Namen Jesus. Amen. Römer Kapitel 5, Vers 8 sagt, Gott aber beweist seine Liebe zu uns dadurch, dass Christus für uns gestorben ist, als wir noch Sünder waren. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Ce matin, j'aimerais nous parler d'un thème vraiment important. Heute Morgen will ich uns für ein sehr wichtiges Thema ansprechen. Les uns ont déjà entendu, je crois, on avait une nuit de prière, j'avais exhorté sur ça. Viele ist das schon bekannt, weil wir unsere Nachtgebet hatten und ich habe auch uns ermutigt über das Vers. Et les autres vont l'écouter aussi aujourd'hui. Und diejenigen, die nicht da waren, wird heute das empfangen. Le thème de ce matin est intitulé C'est connecté à l'amour de Dieu. Das Thema heute ist genannt worden als sich vernetzen mit der Liebe Gottes. C'est connecté à l'amour de Sich Dieu. vernetzen mit der Liebe Gottes. C'est quoi l'amour de Dieu? Was ist die Liebe von Gott? La Bible nous dit que Dieu est amour. Die Bibel lehrt uns, dass Gott ist Liebe. Et beaucoup ont le malentendu de l'amour de Dieu. Und viele haben die Liebe von Gottes ein bisschen nicht so richtig verstanden. Chacun essaie de définir l'amour de Dieu selon ses pensées. Jeder definiert die Liebe Gottes nach seinem Verstand. C'est quoi l'amour de Dieu? Was ist die Liebe Gottes? Si je demande à un pauvre de définir l'amour de Dieu, il me dira que non, il ne connaît pas l'amour de Dieu. Wenn ich zu einem armen Mensch frage, definiert mir die Liebe Gottes, wird sagen, ich erkenne nicht die Liebe Gottes. Si je demande à un malade qui souffre depuis, il dira qu'il ne connaît pas l'amour de Dieu. Wenn ich zu einer Kranken, die schon lange im Bett liegt, was ist die Liebe Gottes? Wird mir sagen, bekennt nicht die Liebe Gottes. Si je demande à une personne que le médecin a déclaré déjà sa mort, il me dira qu'il ne connaît pas l'amour de Dieu. Wenn ich zu jemandem frage, der schon ein Endergebnis weiß von dem Arzt, dass wird bald sterben, was ist die Liebe Gottes? Wird mir sagen, ich bekenne nicht die Liebe Gottes. La personne qui traverse des problèmes à tout moment ne connaît pas l'amour de Dieu. Diejenigen, die ständig unter Schwierigkeit leiden, wird sagen, bekennt nicht die Liebe Gottes. Et nous connaissons
plusieurs qui disent que Dieu n'existe pas. Und wir kennen viele Leute, die sagen, Gott existiert einfach Si nicht. Dieu existait, on n'allait pas souffrir. Und sie sagen, wenn Gott existieren würde, würden diese ganzen Leiden nicht existieren. C'est quoi l'amour de Dieu Was pour ist nous? die Liebe Gottes? Est-ce que l'amour de Dieu se trouve dans deux choses que nous cherchons? Ist die Liebe, lass sich die Liebe Gottes sich unter Gegenstände suchen und finden? Mais la Bible nous dit que Dieu est amour. Die Bibel lernt uns, dass Gott ist Liebe. Un orphelin a du mal à croire que l'amour de Dieu existe. Ein Weißkind hat die Schwierigkeit zu sagen, dass Gottes Liebe existiert. Beaucoup Viele. ont du mal à croire que l'amour de Dieu existe. Viele haben die Schwierigkeiten zu bekennen, dass die Liebe Et Gottes si je te pose la question, c'est quoi l'amour de Dieu? Tu me diras que tu as demandé à Dieu et Dieu t'a donné, n'est-ce pas? Und wenn ich dir eine Frage stelle, was ist die Liebe Gottes, wirst du sagen, ach, ich habe die Liebe nachgefragt und Gott hat mir die Liebe geschenkt. L'amour de Dieu ne se trouve pas dans deux choses. Die Liebe Gottes lässt sich nicht finden in Gegenständen. L'amour de Dieu ne se trouve pas dans la prospérité. Die Liebe Gottes lässt sich nicht finden in dem Wohlfühl. C'est quoi l'amour de Dieu? Was ist die Liebe Gottes? Je vais vous expliquer. Ich lasse L'amour s'éprouve. die Liebe lässt sich zeigen. L'amour n'est pas seulement le fait de dire que je t'aime. Die Liebe ist nicht einfach nur ein Fakt zu sagen, ich liebe dich. Mais l'amour, c'est le fait de donner ce que j'ai de meilleur. Die Liebe ist einfach geben, was das Wichtigste zu geben, was ich habe. Celui qui aime donne. Diejenige, die liebt, gibt. Vous comprenez cela? Versteht ihr das? Est-ce que je parle à quelqu'un qui s'est aimé? Et quelqu'un qui comprend l'amour de Dieu? Spreche ich zu jemandem, der die Liebe Gottes versteht? Bien-aimé, la Bible nous dit Dieu a tant aimé le monde. Liebe Geschwister, die Liebe sagt uns, dass Gott hat so sehr diese Welt geliebt. Dieu aime le monde entier. Gott liebt die ganze Et il a prouvé son amour. und hat uns seine Liebe gezeigt. Un amour qui n'a pas de définition. Und diese Liebe, der uns gezeigt hat, Même les hommes ne peuvent jamais définir l'amour de Dieu. auch der Mensch alleine kann diese Liebe nicht definieren. Même nos dictionnaires ne peuvent jamais définir l'amour de Dieu. Auch unsere Wörterbücher können die Liebe Gottes nicht. Depuis la création, Dieu nous a donné tout ce qu'il faut. Seit der Schöpfung, Gott hat uns alles gegeben, was wir brauchen. D'ailleurs, Dieu a dit que nous puissions gouverner la terre. Und Gott sagte auch selber, ihr werdet diese Erde beginnen. Il a mis tout à notre possession. Hat alles für uns zur Verfügung gestellt. Et peut-être nous pouvons se demander pourquoi il y a la souffrance. Und wir können uns nachfragen, warum dann so viele leiden. Lorsque Dieu a créé l'homme, il n'y avait pas la souffrance. Als Gott die Menschheit geschaffen hat, La souffrance a commencé le jour où l'homme a accepté à obéir à l'ennemi. und die Leidung hat angefangen in dem Tag, wo Job ja gesagt hat, dass Obéir à l'ennemi. dass der Teufel wirklich gehorsam sein wird. Bien-aimé, Dieu nous a tout donné. Gott hat uns alles gegeben, Mais l'homme n'a pas écouté la voix de Dieu. aber der Mensch hat dem Stimme von dem Herrn. Dieu a donné des ordres. Gott hat der Menschheit gegeben, Mais l'homme a détourné les ordres de Dieu. aber der Mensch alleine ist gegen den ganzen Vorweisen den Herrn. Il s'est laissé séduire par le diable. Der Mensch hat sich einfach kaptivieren lassen von der Teufel. Il s'est désobéi à Dieu. Und hat Gott alleine. Et c'est là commence la souffrance de l'homme. Hat unsere Leiden als Mensch angefangen. Dieu a tout fait pour sauver l'homme. Gott hat alles gemacht, um den Mensch zu retten. Bien-aimé, les hommes souffraient à ce temps-là. Und liebe Geschwister, ich sag ihr, damals hat der Mensch so gelitten.
Mais parmi ceux qui souffraient, il y avait aussi ceux qui vivaient la main puissante de l'Éternel. Und während viele so gelitten haben, es gab auch ein paar, die wirklich den Kraft von den Herrn empfangen hätten. Depuis les temps d'Abel, Seit der Zeit von Abel, Dieu cherchait comment sauver l'homme. Gott hat immer versucht zu sehen, wie den Menschen Et de génération en génération, von Generation zu Generation il cherchait comment sauver l'homme. hat immer gesucht, wie den Menschen retten würde. L'amour de Dieu commence d'abord à avoir cette idée de sauver l'homme. Und die Liebe Gottes hat angefangen mit diesen Gedanken, wie kann ich diese Menschen retten? Dieu a regardé la peine que passait l'homme. Gott hat gesehen, wie die Menschheit Il a vu unter Leiden ging. comment Und saß, les hommes souffraient à ce temps-là. saß, wie in dieser Zeit die Menschheit haben gelitten. Il dit non, Und sagt, je dois faire quelque chose. nein, ich muss etwas hier tun. Si Dieu n'aimait pas l'homme, il n'allait rien faire. Wenn Gott die Menschheit nicht lieben würde, würde nichts tun. Parce que cela ne change en rien si Dieu ne fait rien aussi. Weil es ändert wirklich nichts, wenn Gott auch nichts tut. L'homme devrait faire de sacrifices Der Mensch sollte so viele Opfer bringen, pour implorer le pardon de Dieu. um zur Vergebung zu bitten. Il devait faire beaucoup de sacrifices. Der Menschheit in diesen Zeiten damals müsste so viel Opfer Quand machen. tu pêches, Wenn du gesündet hast, tu dois aller chercher un agneau, sollst du gehen und eine Schaf amener chez le sacrificateur. sollst diese Schaf zu den Opfer, der Mensch, der Et toi-même, tu imposes le main sur l'agneau. Opfern und du alleine Tu- sollst deine Hände in Tu diese Schaf transmets tes péchés à cet agneau. und während du deine Hände in diese Schaf gelassen hast, gibst du Et le sacrificateur prend l'agneau, und derjenige, der diese Fähigkeit hat, donne l'offrande à Dieu comme sacrifice. nimmt er diese Schaf. Il fallait que les sangs coulent pour que tes péchés soient éliminés. Und du müsstest so viel machen, bis deine Sünde Il faut couper la tête de l'agneau. Les sangs coulent pour que tes péchés ou le péché de l'homme soient pardonnés. Diese Mensch, die die Fähigkeit hat, die Opfer zu Gott zu bringen, müsste den Hals von diesem Schaf töten und dieses Blut soll fließen, sodass deine Sünde. Il faut comprendre ceci. Il fallait que le sang coule. Und ihr müsst das verstehen. Die Blut von diesem Schaf soll fließen, runterfließen. Le sang a beaucoup de l'importance dans notre vie. Und wir wissen, Et ce n'est pas n'importe quel sang. der Blut hat sehr viel Kraft in unseres Je veux Lebens. vous expliquer Und das ist cela. eine welche Blut. Dieu a vu que non, l'homme ne peut pas souffrir ou ne peut pas continuer à souffrir. Gott hat gesehen, dass nein, der Mensch will nicht so viele Leiden machen. Il a prouvé son amour. Und zeigt uns seine Liebe. Il s'est dépouillé. Il s'est incarné. Der Mensch hat sich verwandelt. En prenant le corps d'un homme, Der Gott allein hat sich verwandelt in Menschkörper. et de prendre cette place pour nous à la croix. Gott, weil uns retten wollte, hat sich verwandelt in Menschkörper und hat am Kreuz sein Leben. Bien-aimé, le lien qui unit Dieu et son peuple, c'est son amour. Liebe Geschwister, die Liebe, die uns verbinden, Gott und seine Volk, ist seine Liebe. Ce que nous devons comprendre est que il aime tout le monde Was wir wissen sollen, d'un même amour. Gott liebt jede von uns. Il ne m'aime pas plus que toi. Liebt mich nicht so Il ne sehr. t'aime pas plus que moi. Liebt sich nicht Il so ne m'aime mehr pas als plus que ich. qui que ce soit. Liebt sich nicht mehr Il nous als aime jemand tous d'un anderes. même Liebt amour. uns gleichzeitig. Amen. C'est pour ça que Paul a dit, il y a
ni juif, ni grec, ni femme, ni homme. Deswegen sagte Paulus, es gibt wirklich keine Grieche, es gibt keine Israelite, es gibt keine Frau, es gibt keinen Mann. Nous sommes tous un en Wir Jésus-Christ. sind alle eins in Jesus verbunden. Mais cet amour est en même temps individuel. Und dieses Liebe ist gleichzeitig einzigartig, Parce que Dieu connaît tout un chacun de nous. weil Gott kennt jede von uns alleine. Ce que nous devons retenir est que l'amour se consomme dans les sacrifices. Was wir jetzt zur Erinnerung beibehalten, ist, dass die Liebe lässt sich verdauen mit Opfern. Pour nous sauver, Dieu lui-même Um uns zu donne retten, sa vie. Gott alleine musste sein Leben als Opfer geben. Dans la personne de son Fils. Durch seinen Sohn Jesus Christus. Et la connexion de cet amour Und die Verbindung mit dieser Liebe n'est pas la parole que nous faisons sortir, que nous aimons Dieu. ist nicht einfach das Wort, die wir rauslässt, dass wir lieben Gott. D'ailleurs, ce n'est pas nous qui ont commencé à aimer Dieu. Und nichtsdestotrotz, es ist nicht wir, die angefangen haben, Gott zu lieben. Mais Dieu, la Bible nous dit que c'est lui qui nous a aimés le premier. Die Bibel lernt uns das. Gott hat uns am Anfang geliebt. C'est lui qui a pris l'initiative de nous sauver. Hat alleine und als Erste die Initiative genommen, uns zu retten. Il a accepté la peine. Hat einfach zugesagt. Il a accepté la souffrance. Hat zugesagt. Il a accepté la croix. Hat zugesagt zu dem Kreuz. Il a accepté le clou. Hat zugesagt zu dem ganzen Il a accepté les injures. hat einfach diese Missbehandlung. Il a été maltraité. Akzeptiert. Wurde missbehandelt. La Bible dit qu'il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer le regard des Die hommes. Bibel lernt uns, dass Gott hatte wirklich keine Schönheit, keine Bling-Bling. Nous n'avions rien fait. Die Kompassion von den Menschen. Christ a tout fait pour nous à la croix. Wir haben nichts getan. Jesus Christus hat alles für uns Et getan. Dieu veut que nous puissions se connecter à cet amour. Und Gott möchte so sehr, dass wir uns vernetzen mit dieser Liebe. Pour utiliser un portable, il faut avoir l'Internet. Deine Hände zu benutzen, du brauchst schon. Si tu veux aller sur WhatsApp, Facebook et d'autres. Wenn du einfach zu Facebook gehen willst oder zu WhatsApp, du brauchst schon eine Verbindung. Et si la connexion n'est pas aussi bonne, tu ne peux rien faire. Und wenn die Verbindung so schlecht ist, kannst du wirklich nicht tun. Et c'est que Dieu veut. Il veut que nous puissions se connecter à cet amour. Und was Gott will, ist, dass wir uns einfach mit seiner Liebe in Verbindung De savourer cet amour. möchte, dass wir einfach seine Liebe De genießen. consommer cet amour. Will, dass wir uns verdauen und genießen seine Et Liebe. de vivre dans cet amour. Möchte so sehr, dass wir in seine Liebe leben. Personne ne peut t'aimer comme Dieu. Keiner kann dich so lieben. Ni ton mari, ni ta femme, ni ton frère, ni ta soeur, ni ton père, ni ta mère, ni tes enfants, Mama, nicht deine ni Mama, tes nicht amis. deine Kinder, nicht deine Freunde. Aucun homme ne peut t'aimer comme Dieu. Keiner kann dich so sehr lieben als Gott. Aucun homme ne peut se sacrifier comme Dieu l'a fait pour toi. Kein Mensch, Aucun homme ne peut accepter de souffrir pour toi. Kein Mensch kann so akzeptieren zu leiden für dich. Aucun homme. Kein Mensch Aucun. kann das akzeptieren. Dieu a accepté la souffrance. Gott hat Il a livré son fils. gesagt ja zu den Leiden. Son fils unique. Seinen einzigen Sohn Il pouvait gegeben. envoyer Seinen les anges. einzigen Sohn. Il pouvait envoyer, je ne sais pas moi qui. Mais il a accepté d'envoyer son fils unique. Gott hat zugesagt. La Bible dit qu'il a tant aimé les mondes. J'aime cette version qui dit Dieu a tellement aimé les mondes. Cet amour, il n'y a pas de frontières, il n'y a pas de limites, il n'y a rien qui peut définir l'amour de Dieu.
Gott uns so sehr geliebt hast und liebt. Bien-aimés, nous sommes au temps où si nous ne sommes pas connectés à l'amour de Dieu, nous sommes foutus. Liebe Geschwister, wir leben eine Zeit, wo wir wirklich nicht in Verbindung sind mit der Liebe Gottes, sind wir wirklich Je vous dis, verloren. si tu n'es pas connecté à l'amour de Dieu, tu es foutu. Wenn du nicht mit Gottes Liebe in Verbindung sitzt, bist du wirklich verloren. Les plans de Dieu Der Plan von Gott pour toi, für dich c'est la vie ist, éternelle. dass du diese ganze Et cette connexion nous approche toujours und diese Verbindung vernetzt uns de la vie éternelle. mit diesem ewigen Leben. Amen. La Bible nous dit à quoi sert à un homme de gagner tout le monde et de perdre son âme. Die Bibel lernt uns, dass was nützt ein Mensch, diese ganze Welt zu gewinnen und seine Seele zu verlieren. À quoi sert à un homme de vivre heureux sur la terre et de souffrir Was en nützt enfer? einem Mensch hier in dieser Erde so sich glücklich zu fühlen und Christ a dit, zu haben und seine Seele là où je zu suis, verlieren. je veux qu'ils y soient aussi. Jesus Christus sagt, wo ich bin, möchte ich so sehr, dass Il a réservé notre place dans les cieux. Jesus Christus hat unsere Platz. Il a tout préparé pour nous. Er hat alles für uns vorbereitet. Il pouvait aussi dire non à la croix. Er könnte auch sagen, nein, ich gehe nicht am Kreuz. Il était tout prêt. Il a dit, Père, s'il est possible, éloigne cette coupe de Er moi. war so nah und er sagte, Vater, wenn das möglich ist, nimm diese, Mais il dit, diese, que ta volonté soit nimm faite diese Tasse einfach weg von mir. Und er sagte, pour que nous ayons la vie, soll deine Wille geschehen, pour que damit nous ayons la paix. wir wirklich die ewige Leben Et ce n'est pas n'importe quelle paix, und diese mais la paix avec Dieu, notre Créateur. C'est lui qui cherche l'amour de Dieu dans deux choses. Il est pauvre. Derjenige, der die Liebe Gottes in die Sache sucht, C'est lui qui cherche l'amour de Dieu dans le mariage. Il est pauvre, il est malheureux. derjenige, der die Liebe Gottes unter die Ehe sucht, ist ein L'amour armer de Mensch. Dieu Er ist ein se großer cache Mensch. dans le sacrifice de Die Jésus. Liebe Gottes versteckt sich in der Opfer von Jesus. Je vous dis une chose, peut-être les temps de la grâce vous troublent. Vous croyez peut-être que vous avez maintenant tout ce que vous avez besoin. Oui, Ich sag euch etwas, vielleicht die Zeiten, die wir leben, die Zeit der Gnade, verdient ihr. Ihr sagt vielleicht, ich habe alles, was ich möchte. ce n'est pas la croix qui nous donne la prospérité. Es ist nicht diese Kreuz, die uns diese Wohlfühl gibt. Avant la croix, il y avait des gens qui vivaient heureux. Bevor diese Kreuz, es gab Leute, die wirklich unter Friede und Comme Abraham. gelebt haben. Il était riche. Unsere Vater Abraham. La Bible dit qu'il était riche. Die Bibel lernt uns, dass Abraham reich war. Il n'était pas au temps de la Er grâce. war nicht in der Zeit der Gnade. Christ n'était pas encore mort à son époque. Christus war noch nicht gestorben. Mais als Abraham qu'est-ce qui da faisait war. qu'Abraham Aber was hat Abraham, possédait beaucoup de richesses? was bezwingt Abraham so viele Reichtum zu Moïse, haben? né dans une famille pauvre, mais grandi dans la richesse. Moses ist geboren in eine arme Familie, aber er ist gewachsen mit so viel Reichtum. Dans le palais du roi. In das Palast von der König. Ce n'était pas le temps de la grâce. Es war nicht die Zeit der Gnade. Qu'est-ce qui faisait qu'il jouissait à cette bénédiction? Was bezwingt die Leute so wohlfühl zu leben und in diesem gesegneten Zustand zu leben? Parce qu'ils étaient connectés à Dieu. Sie führte so eine Wohlfühlleben, weil sie waren in Verbindung mit La connexion die Verbindung mit de l'amour de Dieu, die Verbindung c'est mit notre Gott sanctification. ist unsere Reinheit. Christ a tout fait. Jesus Christus hat alles getan. Nous n'avons plus besoin de chercher un agneau, Wir brauchen nicht mehr de tuer Schäfer. un agneau. Wir brauchen nicht mehr Schäfer zu Mais töten. Christ s'est fait agneau de Dieu, Aber Christus qui a ôté nos péchés, qui a enlevé nos péchés, qui nous a séparés du péché. Christus hat sich allein verwandelt und er nahm unsere Sünde und er hat uns wirklich zertrennt mit
nimmt die ganze Sünde. Christ, au lieu de chercher l'agneau, Jesus Christus, nous n'avons pas anstatt besoin. den Lamm zu suchen, Christ lui-même, il s'est fait agneau pour nous. alleine hat sich Lamm für uns gemacht. Lorsque nous péchons, Wenn wir Sünde nous begehen, n'avons plus besoin de chercher l'agneau, brauchen wir nicht mehr Sünde lernen zu suchen. mais juste le sang de Jésus à la croix Aber nur das Blut Jesus a Christus am effacé Kreuz tous les péchés du monde. alles Celui qui croit en lui a la vie éternelle. derjenige, der an Christus glaubt, hat das ewige Leben in sich. C'est connecter à l'amour de Dieu. Sich in Verbindung mit der Liebe Gottes zu setzen, C'est de croire à cette œuvre de la croix ist einfach in das Werkzeug et de vivre chaque jour und zu leben l'œuvre de la croix. jeden Tag das Werk der Kreuz zu leben. Nous pouvons tout faire, Wir können alles tun, mais sans la connexion de cet amour, ohne die Verbindung von dieser Liebe nous sommes toujours pauvres en sind esprit. wir immer arm. Est-ce que quelqu'un me comprend? Die Person kann nicht verstehen. Bien-aimé, l'amour de Dieu Liebe Geschwister, die Liebe Gottes doit nous pousser à la repentance. soll uns wirklich bezwungen, Vergebung zu bieten. L'amour de Dieu Die Liebe Gottes doit toujours nous pousser au changement. soll uns immer bezwingen, uns La- zu ändern. L'amour de Dieu Die Liebe Gottes doit toujours nous pousser à la recherche de la face de Dieu. soll uns immer bezwingen, seinen Angesicht zu suchen. Bien-aimé, Liebe Geschwister, nous sommes au moment où soit nous sommes des dieux, ou soit nous sommes du monde. wir leben eine Zeit, dass entweder sind wir für Gott oder sind wir für diese Erde, für diese Welt. Où es-tu? Wo bist du? Wo stehst du? Tu as le choix. Du hast die Wahl. C'est toi-même. Du alleine. C'est ton choix. Das ist deine Wahl. Jamais une chose que Dieu ne force personne à faire quoi que ce soit. Ich liebe etwas zu den Herrn. Bezwingt Il le peut mich, proposer. etwas zu tun, was ich möchte. Gibt einfach einen Vorschlag. Où es-tu? Wo bist du? Wo stehst du? Où cherches-tu l'amour de Dieu? Wo suchst du die Liebe Gottes? Où cherches-tu Wo l'amour de Dieu? suchst du die Liebe Gottes? In Gegenstände oder unter die Liebe? Sans cette connexion divine, Ohne diese ewige Verbindung, il est difficile de vivre une vie heureuse. ohne diese himmlische Verbindung ist es so schwer, Et surtout la vie ein chrétienne. fröhliches Leben zu leben. Besonders das christliche Leben. Pour être connecté à l'amour de Dieu, Um wirklich in Vernetzung mit Il der faut Liebe croire. Gottes zu setzen, müssen wir gläubigen. après avoir croire, Nach dem Glauben il faut l'aimer. musst du ihn lieben. Et celui qui aime, Und derjenige, der Donne. Gott liebt, gibt. Dieu nous a aimés, il a donné. Gott hat uns so sehr geliebt, deswegen Si nous l'aimons aussi, nous devons aussi wenn wir donner. ihn lieben, müssen wir auch gehen. Un vrai amour donne, Eine richtige Liebe, un vrai amour se donne, eine richtige Liebe gibt. et un vrai amour s'abandonne. Sich und verlässt sich. Dieu veut que tu sois là où il est. Gott möchte so sehr, dass du sein solltest, wo ist. Dieu veut que tu sois là où il est. Gott möchte, dass du, wo ist. Ne rate pas le ciel à cause du plaisir du Du monde. sollst diese ewige Leben, diese ewige Leben nicht verpassen, nur weil die ganze Freude dieser Welt Ce que nous devons retenir, festhält. le ciel existe, Was wir l'enfer aussi existe. Erinnerung haben sollten, ist, dass die Himmel existieren. Ou soit tu as la vie éternelle, ou soit tu as la souffrance éternelle. Die Himmel existieren und wo der Teufel geht. Der Hölle existiert auch. Bien-aimé,
Je refuse que vous souffrez après cette vie. Liebe Geschwister, ich sage nein und ich möchte nicht, dass ihr Je refuse que vous partiez en enfer après cette vie. Ich möchte gerne, ich sage nein, dass ihr in Hölle geht. Mais Nach dieser Predigt. mon souhait ne suffit pas. Meine Wünsche reichen nicht allein. Dépend aussi de ta décision. Meine Wünsche ist abhängig von deiner Wahl. Cela dépend de ta connexion. Meine Wünsche ist abhängig von deiner Vernetzung. Je ne vous demande pas de vous connecter à moi. Je suis qu'un homme. Ich sage nicht, Mais je vous demande de se connecter à Dieu. oder in Vernetzung. De se connecter à l'amour de Dieu. Dass ihr L'amour qui ne trahit pas. mit Gott L'amour qui n'abandonne pas. L'amour qui ne déçoit pas. L'amour qui conduit jusqu'à la fin du monde. die Liebe, die dir bis Alléluia. Meine Wunsch an euch ist, dass ihr nicht an mich vernetzt oder verbindet, sondern an Gott alleine, weil seine Liebe fehlt nicht. Seine Liebe enttäuscht nicht und seine Liebe bringt dir im Himmel. Que cet amour ne vous quitte jamais. Diese Liebe sollt ihr nicht verlassen. Halleluja. Paul dit, mais Dieu prouve son amour envers nous. Paulus sagt, Gott zeigt uns seine Liebe zu uns. On sait que lorsque nous étions encore des pécheurs, Wir wissen alle, dass als wir früher sündiger waren, Christ est mort pour nous. Jesus Christus ist für uns gestorben. Il est mort pour nous. Ist für uns gestorben. Pour toi, pour moi, Ist für dich, ist für pour tout le dich, monde. Ist für alle Menschen gestorben. Dieu a dit, il a tant aimé les mondes. Gott sagt, hat dieses Leben. Il n'a pas choisi un continent ou une nationalité, non. Hat nicht gewählt, einen Kontinent oder eine Mais il nous a aimés tous. Nein, hat uns alle so sehr. Si quelqu'un te demande Wenn jemand si Dieu existait, si Dieu t'aimait, pourquoi tu souffres? Dis-lui, heureux le pauvre en esprit, car le royaume des cieux est en eux. Amen. Wenn jemand zu dir nachfragt, wenn Gott existiert, warum leidest du so sehr? Warum hast du so viele Probleme? Dann musst du ihm beantworten, es steht geschrieben, würdig ist derjenige, der arm ist in dieser Erde. Le royaume des cieux est pour ceux qui se connectent à l'amour de Dieu. Das Reichtum Gottes ist für die Leute, Ceux qui se connectent à l'amour de ist für Dieu. die Leute, die in Verbindung setzen mit dem Herrn. Halleluja. Je suis à la fin Ich de bin am ce Ende message. Ende meiner Predigt angekommen, Pour se connecter à l'amour de Dieu, sich mit Liebe Gottes zu il faut méditer sa parole jour et nuit. Sollst du jeden Tag deine Bibel lesen. Pour se connecter à l'amour de Dieu, il faut le prier. Mit der Liebe Gottes in Verbindung zu setzen, musst du jedes Mal beten. Pour se connecter à l'amour de Dieu, il faut l'aimer. Mit ihm in Verbindung zu setzen, seine Liebe, musst du ihn lieben. Nous allons prier. Wir werden jetzt beten. Chacun de nous va prier Jeder von uns soll beten pour sa vie für chrétienne. seine christliche Leben. Le monde est un piège, bien-aimé. Diese Welt ist wirklich wie eine Apart. Si tu suis le monde, tu vis dans une vie où tu seras toujours piégé. Wirst du immer ständig leben in einem Leben, wo ständig Sans Christ, il n'y a pas de vie heureuse. ohne Christus es gibt keine fröhliche Leben. Il n'y a pas de joie. Es gibt Il n'y a pas de paix. Freude. Il n'y a pas, Frieden. il n'y a rien de bon. Es gibt nichts, der gut ist ohne Jesus. Loin du Christ, c'est la mort. Frei von Christus ist einfach der Tod. Et n'attendez pas seulement la mort physique, il y a d'abord la mort spirituelle. Und ihr müsst nicht warten auf das physikalische Tod. Es gibt erstmal das spirituelle Tod Et après vient la mort physique. und danach kommt die physikalische Tod. Prie pour ta vie. Bete für dein Leben.
Prie afin que tu sois connecté à l'amour de Dieu. Bete, dass du einfach in Verbindung sitzt mit der Liebe Et que Gottes. cet amour ne te quitte jamais. Und dass diese Liebe, die du von dem Herrn hast, sich nicht verlassen. Dieu connaît chacun de ses enfants. Gott kennt jede von seinen Kindern. Il te connaît. Kennt dich Il te connaît. und kennt mich. Il connaît toute créature qu'il a créée. Kennt alle seine Schöpfung, der geschafft hat. Prie. Bete im Namen Jesus. Himmlischer Vater. Prie pour ta vie.